Daníel Örn og frændi hans voru á leið heim eftir skemmtunni í miðbæ Reykjavíkur og aðfaranótt sunnudags og stoppuðu þeir fyrir utan Pizza Pronto til að ræða við vini sína. Það labbar strákur upp á mér og segist þetta að ríða mér raskandi og ég segi hann að reyna það og þá kýlar hann mig bara í andliti. Og þekktur þennan stráka það? Ekki neitt. Ég man ekkert eftir slysinu persónulega sjálfur, sko, en hérna við vorum, sko, í tvítugsafmæli á Vegamótum þetta kvöld. Og hérna eftir afmæli þá löbbuðu við félagar nokkrum saman niður í bæ og einhverju ætlaði að fá sér hérna Subway. Og hérna ég var fyrir utan og við hefðum lent í einhver orðaskæki við einhverja stráka, sko. Og hérna það var svona orðið rólegt en þannig að byrjaði aftur, sko. Og hérna úr því voruðu bara slagsmál og hérna á endanum líki í göttinu og fæ nokkur vel valinn högg í hausinn. Og ég hérna félagi minn stökk ofan á mig og hann fekk líka högg í sig bara, hann var að reyna að verja hausinn á mér. En hann fekk sömulega spörk í sig en sem betur fer fór hann ekki sömulega í ösk. Þannig að hérna, þetta var bara svona og mikið að þessi góða, sko, menna það er alltaf lega að menn takist á, sko, en hérna þetta var bara ómikið. Það er talað með heilaskaða að fólk verði fyrir skapgerðarbreytingum. Já. Á það við í þínu tilfelli? Já. Ég var bara, veist, hvernig geti líkt þessu, ég veit ekki, get ekki líkt þessu vinna. Þetta ég hérna skapi mitt, sko, eða hendaði mér ekki, ég var ekki mitt, sko, þá reyfi ég kjátt og ég gerði það með háum tón og ég gerði það með ljótum orðum sem hérna enginn á að þurfa að upplifa svona sem gerði mér ekki neitt, sko, og hérna ef ég fekk einhverja hótun eða mér var sko, ég var hræddur með einhverja, þá réðist ég á hann, sko. Bara, veist, ég vildi ekki vera undir í þeirra baráttu, þótt að þetta voru bara orð, sko. Þá réðist ég á manna, sko. Hafði þetta áhrif á samskiptið við þína nánustu? Já, mikil. Ég misti, eins og ég segi, ég misti það sem var kærast á þessu tíma, sko, hérna. En það er bara þannig í dag, sko, hérna. En maður breyti því ekki í dag. Ég var sami kraftaverkastrákur en ég var fyrir þetta og ég, það var allt alveg eins en það sem ég gerði mér ekki grein fyrir, það var orðið allt öðruvísi því að mér mistókst allt sem ég gerði. Ég gat ekki hérna reymt á mig skó lengur út og ég fatti ekki hvernig slaufa þetta vera slaufu. Ég fatti ekki hvernig nærbessunar ætti að snúa hjá mig líka við, sko. Og hérna á spítalamanni fyrst, þá hérna borgarspítalann, þá horfði ég við Kópavogi, sko. Og ég fatti ekki að hús var í hús, ég fattaði ekki Kópavogur var í Kópavogur, ég fattaði ekki að Toyota var í Toyota, ég fattaði ekki að bíll var í bíll. Ég var bara eins og ný útskrifaður krakki sem var orðinn 18 ára, ný kominn úr í heiminn frá mömmu sinni. En ég vissi ekki neitt, gjörsamlega ekki neitt. Ég man eftir einu sinni hérna, þegar mamma, veist, þegar maður kaupið dóti í IKEA, þá var ekki erfitt að setja það saman. Þetta er yfirleitt 4 spýtur og 8 skrúfur eða eitthvað, sko. Ég var hann að heilan dag að reyna ég tróði hillu saman fyrir mömmu og ég gat það ekki með teikningum heldur. Og ég var svo reiður að hérna, ég bara flaug þessu burt frá mér og öskraði og hljóp út, sko. Ég veit að ég fór nú út að frekju mér og öðru slíku og fór út að vinnumarkaðan 7-8 mánuðum eftir ég að slasaði, sko. Og ég held að það hafi nú verið stór mistök hjá mér að gera það. Ég bara hlustaði ekki á leiðsögn og hérna já, veistu, í 6-7 ár, 8 ár, þá er ég ennþá að berjast í það að sé ekkert að mér, sko. Og þá kannski, svona, í 6-7 árum eftir þetta gerist, þá fer ég áttum að því að hérna, ég er kannski ekki sami gæinn og ég var. Og hérna, ég verð að fara, veistu, hegða mér eftir því, sko. Og hérna, ég fór svona að taka smá ábyrgð á lífi minni, en ekki full ábyrgð, bara smá. Hvað er sagt við þig þegar þú ert útskrifaður af spítalanum? Já, ég er bara eiginlega framtíð og ég eigi bara gjössalega ekkert að vinna og ég eigi bara að vera örgubót um alla mín ævi og ég verð bara örki og hérna eins og kerfið er hérna þá krefiðist þess að þegar þú ert orðin örki þá verður örki ekki að þú komir út í því, sko. Þannig að hérna þetta var bara neikvægt sem ég heyrði til að byrja með. En veist, þetta eru bara læknar, hvað vita þeir? Þú veist, í dag er ég byrjar að vinna, maður langar bara að nefna, í dag ég er með 127% örorku í heildina. Ég held ég fara að nálgast Íslandsmet, sko. Og hérna,
ég fæ ekki krónu frá tryggingastofnun og bara taka fram. Og hérna, mér líður miklu betur við það því þurfti að hætta kljástu tryggingastofnun. Og hérna, og bara sýna aðeins í tvo heimana að þegar maður er orðin þetta mikið örki, maður getur alveg gert betur ef maður reynir. Og ég meina, ég er alveg búinn að vera að tala við fullt af fólki sem er að lenda í þessu sama og ég, sumir eru bara, veist, heima á sér, sumir fara út á markaðan og gera hlutina vel. Og mér finnst það bara magnað að gera það því að hérna, maður er dálítið að upplifa sér sjálfur aftur og kynna sjálfum sér hvaða kosti maður hefur, hvaða galla. Og hérna, það er ekkert alltaf ljós í lífinu, sko. Þú settir markmið sem þú náðir núna í janúar, segðu okkur eins og því. Það er að segja skilið við Tryggingastofnun ríkisins. Þetta er djöfulli mannsmynd, segi ég, fyrir hvert fólk sem þarf að klást við þá. Þú lendur á veggjum og veggjum og veggjum og veggjum og veggjum og veggjum, sama og þú áttir réttin á þessu, en samt lendur á vegg og vegg og vegg og vegg og vegg og vill lengi tala við þig. Og ef þú ert að reyna að tala við eitthvað fólk, þá farið bara andstengileg svör til bakka. Þetta er bara, minnst það vítahringur að vera að tala við þetta fólk hana. Og ég er alveg óhrættu við að segja það. Og þetta er bara asnalegt. Og ég segi það líka asnalegt hvernig fólki metið til örorku. Það er hægt að leika sér að þessu kerfið svo fram og tilbaka sem maður vill. Ég átti kannski ekki að segja þetta en ég sagði það samt.